My correct correct people dem, Yul still dey carry im family leg dey come outside o. My correct correct people dem, it is not a small something. Nollywood actor wey dem dey call am say Yul Edochie don carry im family leg come outside again o. Shebi wahala no too much like this? Una know say im wife May bin don beg am say, ah, say make im stop all these things wey im dey do like this now. If not for anything, for the sake of their children, make people no come go dey carry am dey mocky mocky dem for school. E say e no go make sense as the thing fit take a toll on their mental health. But Oga Yul never ready to rest o on that very mattress. Una remember the Christmas photo na wey post May? Judy come follow run go snap picture wey she no even prepare. Im come follow post Judy, but it took a very long time before he posted. I had to even make a video and say he ignored her. Meanwhile, come later post. So Judy friend now don come out, you know, come dey stand, you know, say she come to support her friend Judy, that Judy is her girl, so she must support her girl and all. Because that Christmas photo, they come go Photoshop Yul put inside. So as she post am, people felt na she Photoshop. But now she come say no be she Photoshop, that she just see the picture for Facebook, she just felt like, oh, na so e suppose be o, omo, e for too make sense for the family to come together like that. If no be say I no dey like to dey swear for people, I for say, okay, since you say na good thing, say e go too make sense, make e happen to your daughters. After dem marry man off for 18 years, make e happen to your daughters too. You know, all those kind level. But no, it's not in my place. Karma don already take that position. E go give am wetin good for her. Una know say after she post am, Yul bin go comment. As she say, "Beautiful family as e should be." Yul go comment say, "Yes o, Sarah, as e should be. Beautiful family, blessed man with blessed family. Everybody will be living in peace, love and jolly. May zuonike, make May go rest." So wetin she do so be no sweet many many people. So people come dey drag her, why go Photoshop other people that are not in a Christmas photo, you know, and post online? It doesn't make sense. So Daddy Freeze come call am for a live show. Na it him come throw more light on the matter as e be. Do you know why? Sorry? Because of that picture. Do you know why I'm directing it to you? Because you put up that picture. That's why. Yeah, I saw that picture somewhere on Facebook. I wasn't the one that actually photoshopped the whole thing. No, it was trending. I saw it as well. It was trending. Thank you very. I saw that picture somewhere, rant on Facebook, and I loved the way my girl Judy, you know, was attached to the picture, and I was like, wow. I just wish they, like, you know, the entire family can actually gather together and take a family picture as cute as that. That was my intention. I never meant to disrespect anybody at all. So you have, if that is what your intention was, then you have no problem. I thought you were the one that did the I don't have a, no, I didn't do no editing. No, I don't have anything against May. I don't dislike May, but Judy is my girl. She's my bestie. She's my girlfriend. And you don't expect me to come online and be fighting against somebody I call my friend. Definitely, I should be there to support my friend. That's what I'm doing. I'm only supporting my girlfriend. I know say the woman just wan use am, not because Judy is her girl. She just wan use am carry chase clout. Na wetin she just dey find be that, nothing else. If not, see all the controversy wey dey happen. May sef just beg for privacy from her husband. E never even reach 1 week. Then you carry family photo wey dem Photoshop, abi na you Photoshop am, o come dey post. It doesn't make sense at all, at all. Make una dey there dey kpai una self. Queen May is enjoying herself. God has given her more friends, more fans, big, big friends. Ha! Omo, no be small thing o. She go visit Miss Nwanneka, one of the biggest hair bosses in Nigeria. So the woman chef prepared delicacy. May no even know wetin to chop again. Say my last meal before Christmas, everything on that table. So if you think your chef is better than Miss Nwanneka. I still have many more red outfits. I tried a Ghana meal for the first time and it was delicious. So May say she get more red outfit o, to go jolly o. So now they don invite her again for another jollification. She don still wear her red outfit again. She say, "When you see me wearing red this period, just know there is a banquet set up somewhere. Off I go." Go enjoy your life, my dear. So na so May come go another visitation, another jollification o. Ah, see big big friends wey Baba God don bless her with. See food, omo. Being a grateful person that she is, she come write say, "My Christmas is Christmasing. Two dinners in one night. Yeah, all that plan to get me gain some weight this season. Sorry to disappoint you. My weight loss brand, Atanis Enhanced Beauty, to the rescue. God bless your new home. Achiku Interior, Acute Messiano Skincare Gang member. Thank you for special invite." So she was just thanking all of them, dey tag them and all that. You know, all the people wey make the evening special for her. And also being a brand ambassador and influencer wey she be, she just take style dey tag all their business names. No be small thing o. May na person wey dey very, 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 very lovable, honestly. So as everybody just dey love her. Una know say e get some people wey be say they hard to love. Eee! Some people hard o. Some people hard. Even if dem dey go through something like this, you wan even just try say make you just dey there for them. Their character go just push you throw away. But yeah, una see am. May don also gather many friends, and she dey also sustain the friendship. Na just how the level be be that. I am just happy that she's happy. I'm just happy that God has sent women her way. Honestly, I'm happy that she's happy. Wetin she pass through, ba? Some people, they never even pass through reach half of wetin May pass through. They run mad. While May dey busy dey enjoy the festive season, her husband, Yul Edochie, busy dey settle katakata for another person marriage, dey console them as if say im don fix im own problem finish. My correct correct people dem, una know the case of Basket Mouth and im wife o, abi I go call am ex-wife o, me I no know, my correct correct people dem. So una know the gbege na, the trending video wey dem say they will never ever leave each other, gbogbo tigbo. There's no good marriage that ends up in divorce. So we have a good marriage, so there's nothing I can do. Yeah, divorce is not on the table. Nah, nah, nothing. Nah. It's impossible. I like this guy too much. That's the thing. So Yeah, I'm that kind of guy, man. Na so Nollywood actor Yul Edochie come turn to executive adviser. Hey, without pay o. This one na wetin they call Ajayi work without pay. Alright, see wetin e write. E say, "Wow, marriage is deep. From the outside, no one can ever truly understand what goes on in anyone's marriage and why certain decisions are taken except the two people involved. I wish them the very best moving forward. Love and light." Okay, so now you wan tell us say we no understand wetin dey happen for your marriage, say na only you fit tell us wetin dey happen for your marriage wey you go marry second wife, abi? Is that what you're trying to tell us? Hey, no be small thing o. No be true true small thing. Alright, fans reaction. First person say, "Oga Yul, your own case different. You are the one giving Judy and her best friend the power to be rubbishing May on media by saying all this. Any woman coming in as a second wife would always pretend to be who they are not and do everything possible to make the man believe they are the best, so that you would hate your wife and bring them in. The first wife is the real." Another person go say, "Yul talks too much. He really needs to learn how to keep quiet, especially on social media." First person say, "At least he divorced her before moving forward. If you truly find happiness in your new wife, divorce the first one. Ogene, no come dey disturb us, jare." The second say, "This man is not feeling fine at all." The third say, Him not giving her an opportunity to speak kind of shows his insecurity and fear of what she would say, wish them the best. First person say Mr. Yul always looking for opportunity to justify himself, come laugh. The second say, Yul, you will not trend again in Jesus' name. The third come say, stop making everyone believe May has not been a good wife. If it's not true, God will never forgive you o. If no be say nobody dey buy Yul story, just because of the way wey May handle this issue, everybody know say she be calm person. And even before now, how im dey rain praises on every marriage anniversary wey e wan wish the wife. E go rain praises, talk how she suffer with am, endure with am, gbogbo tigbo. Now e wan come change mouth because e don marry another woman. Wan make am look like say na her fault na im make you go marry another woman. It's well o. Well, thank you for watching.